evela kuphi? Tshipi etswang kae? Wawuzofuna intsimbi la. O no tlo batla tshipi mo. Kanti wawungazange ufuna impilo. O no tlo batla bophelo. Mase uyitholile impilo sowungafundisa abantu wena. Ha so Mthena yawufundisa abantu itsamaya linomora asibathu bohle. Bakafundisa ngibani? Bangaphilisa abantu. Thula bese abantu. Ihamba ngenomboro. Ihamba ngenombolo. Lento yokupha abantu amanzi ihamba ngenomboro. Ngenombolo. Ukanyetsa lihodimong. Lifatsing. Ungayenza ezulu nasemhlabeni. Lihodimong lilisile. Ezulwini ngekho. Thula bese abantu. Ipase lifatsing mo. Iphase emhlabeni. Kanti lihodimong hayi. Kanti ezulwini ngekho. Thula bese abantu. Thula makubena. Ubone he amahlomula. Ubone usizo. Amutho ananwisa bathu metsi asina nomoya. Umuntu Mhlanga atsamayile. mhlambe Bonke lobunzima balabantu kade kuyima abasebenza. babathu ubone nabasebenza. Ibele phezulu kwabantwana Kusale bakhe. uzima banabakhaya. Abantu bathi kodwa umama wabo wayithanda. Bale mme wabona unakhabe. Ubaba wabo wayithanda. Lintate wabona Njengoba unakhabe. babona abantu. Baloni babona bathi. Thula bese umuntu uyapasa abantu benkosi Umuntu uyapasa. wapasa waphasa. Emoyeni uyaphasa. Moyeni ungaphasa. Thula bese thula makubena. Amen. Ninthethelele kuthi ungathethi kakhulu ngithi manje uba uphuma liyangazi umuntu othanda ukukhalima. Yena yakhalima. Mme utshwarele yena wakhalima. Angithi ekhaya lengiyakubatshela ukuthi mina ngutithere ngiyafundisa. Mme Ngezomoya. Kazomoya. Anginabuhlahlubi Hakina angina buhlahlubi hakina kodwa litho. ngizokutshela ukuthi kufanele wenzeni. Empa ke tla o jwetsa se tlamehile o se etse. Ukuze ulandele ubaba O nomama. kgone ho latela ntate. Thula bese Amen. thula mabena. Ngiyanibongela nonke. Mme o wa re lebohela kaofela. Nobaba ukhumalo ngiyabonga. Le ntate Khumalo mme wa leboha. Thula bese Amen. thula mabena. Lokhu esakwenza kuye Seo se bale ba se etsa ho yena. singwethu lehodimo. Se baliwe ezulwini. Thula bese Amen. imisebenzi yeo re tla kena ka yona lehodimo. Imisebenzi abazongena ngayo ezulwini. Liseo rile ra se etsa ho mme Makgatene. Ne ba kwenza kumama Kgatebe. Singwethu lehodimo. Kubhaliwe ezulwini. Hobane re ne re rongwa ke mopro. Ngoba bebethunywa umpro.